Ассаламу алейкум, қыздар. Бүгін біз сіздерменен мондай сонун эклер жасайбыз. Ичинде заварной крем. Рецепт менен жасаңыздар, баарыңар кушундай сонун болуп көтөрүлөт. Анда кеттик. 250 грамм суу обычный, жарым кашык кичинекей ложка менен туз, 180 грамм ун и 100 грамм масло сливочное. Сливочное масло и 4 жумуртка керек болот. Так, биринчи сууну куюп алабыз кастрюляга. И муну салабыз эми соль, тузду. Салып, анан уже эмеген ызга коебуз печкага, плитага. Так, мына плитага койдум. Азыр муну кичине ызыганда сливочный маслону салабыз 100 грамм. Анан кайнагандан кийин уже унду салабыз. Так, уже суу зыйындап калганда майды салабыз, сливочный маслону салып туруп, эритебиз суу менен чогуу. Так, сизге көрүнүп атыптыр эле. Так. Мына уже эрип барат. Аз уже кайнайын деп баштаганда уже уну мейленген унду салабыз. Так, болду суус кайнайын деп атат. Азыр эми унду коркпой эле салып бергиле. Плитаны өчүрбөйсүздөр. Сразу унду салабыз да аралаштырабыз. Плита менен сильный дале турат. Жакшылап аралаштырабыз. Мунун жоорулуш керек кадимкидей эле. Уже мындай пышайын деп калганда тестабыз. Мындай эмелерге четтерине жабышпай калат. Жакшылап аралаштырып алабыз. Дагы 1-2 мүнөт андан уже. Андан кийин уже муздаганча күтөбүз. Кол моюп калдым. Азыр жумуртка эметип жумуртка кошкондо вообще кол өлдү. Жакшылап аралаштырыш керек ошон үчүн. Эклер ушундай капризный. Вроде быстро дайындалат, бирок ушунчалык эмес оор да жумушу. Болду мына уже. Плиткамды өчүрөм. Болду кыздар, мына уже плиткадан чыгарып алдым. Азыр 5-10 мүнөттө кичине күтөбүз. Могу тестабыз муздаш керек. Андан кийин уже жумуртканы по очереди бири бирден кошуп аябай жакшылап аралаштырыш керекпиз. Анан уже көрсөтөм. Так, кыздар, мына уже бул жылуу болуп калды мына сонун. Эми азыр жумуртка кошуп туруп ылдам ылдам аралаштырабыз. Потому что эми камырыбыз да эле жылуу, эми ызык. Кастрюлька. Жумуртка бышып кетпеш үчүн ылдам ылдам. Бир бирден салабыз кыздардын ичинде экиден эмет болсо өзүнө деле жумуртка. Аралаштырыш керекпиз. Бул мондай болуп слизистый болуп эле ар бир жакка эмет берет. Ошону бир раз иштетип салыш керек жанагындай камыр чуургандай обычный. Thank you.
жорлош баштады уже. Ай-ай, күштім барын алатты. Жесен қыстыра кетек қосын, бетін көжеттейіз. Күштім барын алатты. Так, әме. Әме, екіншіні қошығыз. Ошында өлі очередменен екінші, үшінші ғылып, ой, бісмілі, қошығырыз. Шундайлы очередь меня, қыздар, анайын уже 3-ші жұмыртқа, анайын 4-ші жұмыртқа. Шунды анан уже ұшырауыз бұйырсам. Мұнды аралаштырып, анан уже пергаментке құйып бастайбыз. Қыздар, болды мұнан, әмен уже бұл уақытта духовканар іштетіп қойшыңар керек, 180 градуста жылыш керек, 30-40 минутта бұшат. Анан бұшқандан кейін ешін вапши ашып бағыла. Бұш әлекте 30 минут көчейін вапши ашып бағыла. Анан жы қарайсың, если два раза мұндай көтерілісе, мұндай чонғы. Значит, бұшты духовканы өчіріп тұрып, духовканы ешін кішіне ашып тұрып, қоп қосың ұрышу. Менен мұздашы керек өш әттен. Так, кемден екілер атайын специальны құйған немесі болса, жынаны насартыға ұшу менен құсар болды, менің кеч жоқ, шындықтан. Мен жүрлім де қашық мәне салам. Қолым таза ауыздар жуғам әзірлі. Жаз бағыла шыды. Чын бөлі өз өз көбіл. Шындай қылып, әмеге салу ауыз. Пергаментті кішіне әлі майладым. Айуай қыздар майла бағыла. Айуай майлап салсаңыздар түйі түшіп қалады. Сондықтан. Кішінелі чуть-чуть майлаш керек асастан. Так, қыздарымына салдым уже. 3, 6, 9, 10, 11 ой чықты. Менке чоң-чоң болды, сілер кішінеке ейді ағысаңа болып мұнда. Кішінеге көйрек болып. Чоң-чоң ұлы қылдым мен. Бұрсам, жақшы бұшып беріш керек. Болды, қовқа саламыз. Наке, мұнда бұшты, соң болып. Шығардым ұжы, ұжы мұстаптырда жы бұйырса, біз астамақ жау тұрқы қалғанға, ем азыр кремін жазайыз. Қыздар, мен кемеқтағы көчі мұрда күнгі белок, жынағы әмеден артыққан самсы жазағанда қалып қалған, мүлі ұшын, жазайымды ұтпан, мүлі ұшы белок. Шындықтан сұрмеқтағы мен кі көп болып, өзі өйсілер екі белоктоны жасар болып, екі шутықы мен кемеқтөрді. Шынқында, если көбірек артып қатырмыз, әртең бұрсаны пирог қып қолымды башқа бірдеке алауыз. Бұрса көрі өз. Шо сілер, моғыл өлеге екі мемелді саң болды. Бұлар шығарып қойдым жа. Әйелді ақшы болып шықты. Сонда кеттік. Қыздар 80 грамм мұяқ су, обычный 80 грамм су, азы бұға 300 грамм мұяқ құшауыз сахар. Әме бұны плитаға қойығыз. 90 градустан 110 көчейінім әте үстен ал. Менде де әме жоқ, ата термометрлер болды қо. Анда әменде де жоқ, ұшан үшін. Бұл су қайнап әметі баштағанды әлі кішінеке капля алып, әмеге құйып көріз су менен суға стаканым салып, жәсілі скатывай деді конфеткадай болса, анда ұзына ашыт дайар болған болады. Шынды білеуіз. Яқы жа ері отат, ұжа 90 градусын қашты болып қалды. Азыр ұжа белокты шалып баштайыз әмі. Бұл дәме белокты шалып баштайыз. Азыр. Так, белок то куё там. Белок. Так, ванилин. Ванилин. Кишни келял, да, барни, собственно. Ванилин. И кишни щепотка соль. И чал поштаюсь. Далі чалмадар, күшіне болғанды, екі капли лимонның соқ қошылыш санады.
Қыздары бұдағысына мұндай болып қайнатып, әзір жаға проверка қолып көріңіз. Мұндай суға қатып. Дайыр болмек дәлі. Қана қойрыңыз бақа. Қатымен екі қапы. Дайар болынлеккен дәлі, барлашы қауыз. Өз мұндай, мұндай ұлған тілі, бұндай ниткадай болып қауыш керек. Бұндай бір тұрғынды. Дәлі, қайлы атырыз жайдан. Қыстар ұжы дайар болды. Әзірлеме тек шерп болды. Бұндай мұндай тоғылық болып қалса, ұжы болды дайар болған болды. Үшіреуіз. Так, чалып үттім, ем аз тек шереміз. Жоқ, да, кішінесі чалшып керек біз. Анайын ұжы үшіреміз. Болдық сар ұжы. Дайар болды, намондай. Крем болды, сон. Көріп нота істерге. Әуелмесін жақшы қармайды, үшіндай болшы керек. Емін бұйырса болды әзір әмелерге, ішіне салып аштайыз. Сон болдық дайға шүр кремдағы. Болды. Мұна крем. Аппетитный прям жұттан отады сон. Қыздар еме, самы еме жері, мұғы өмені жанамдай шпристері болсы абдан жақшы, бірақ менде андай шприст жоқ, ұшындықтан әрбір емені мұндай ғойлы кезі олам. Онан ішіне, ішін ақырын ашып салып, қайра жауап қолым. Әсілі сілердің де шпристіңер жоқ болса, ұшындай ғысыңар болады. Так, гезу алды мұны. Зайчине салам. Чүнік түлял тарттым оқшайым, әсілі түшін бөй өсе өңір. Сұрасаңыздар айтып берем. Сон болады қыздар. Мұна кей ұжы дайыр болды. Барын ішіне айывай салып шықтым. Айывай бірепін жақыс салдым. Магазин дікінде емес. Шедра. Сон болды. Мен нақта дағы қалып қалдым, намон шалып. Әртең бұрса, бұны әметіп қалсам. Уақыт болса,
бірдеге зақауыз, жұтортың үшіне крем өме қылып че, украшенияға. Әмі бұға азыр кішіне шақатымен өме қылып қолмайып ше, қостып. Мына кішіне қосты отап. Дар болды, дайыр болды. Әке мұндай сон, шоколад мен үшін өкшін әмет қойдым. Болдым, тамақ татты болсын.